Khasi Hills Leaders Conference arat chari asong atum DPCKA asai hem along pherangke amei kangni. Phuloni Mondol Congress abui kangrai along songve pen kethurdun Rupsing Teron kedengdunthu. Bokajan along rejected lapen withdrawal ave. Kanghon pune panong si kachetong chingarani ni nangrideng pajirdunji. Rup halasa ke kanangdi. Laso loji amang munpi ni nangmen pen alon kipi ni boham chetongji kar-i. Ne kanghon achili birti vet ne pini suasoti kali ne singdo ingthirji pajirji nangphan ne kanghon akangthir. Pajirji nangphan ne kanghon akangthir. Ne sami jili panim sumi. Kardom, pini Prime Time along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen chethan nang sinang. Pini adap porphai kep along, Diphu Press Club of Karbi Anglong asai hem along, APHLC rat chari asong atum pherangke amei padopon. Kedamtang apor MAC kilik ahut pen, inglong akhei aphan isi Karbi Anglong Autonomous Council kilik aphan kaprek voter list selam nangji pu chesonglo. Non ningkan pho jutkok, non puthot kilik kedothupo setame BJP atum voter list selamledetlo. Aphong aphong pinpur alo pidamlo. Non kevangji election aphan setame keche atum aphan anke nomination anta pajok longledet nangji pu pen Hamren DC along, Bokajan SDO along, lapen Diphu DC along setame pinpur alo pidamlo. Setame BJP atum abang pilap. Lasi Karbi Anglong arlo inglong arat atum anke BJP aphan vote jokjedet nang. Kejoklo pulote keche akhei aphan ticket kipi ta aning kangsam atumlo pusi J.I. Kathar lapen Angtong Ingti Kathar atum pen ningjepon. Lo nonke. Netum pi nangne pulo, deng nangne pulo nonke. Gono Songram, Gono Suroksha Party atum aphanta lata tribal kali latum, latum aphanta dengdet. Lapen ke Howraghat asonson. Havar kehat pu itum Karbi adet aphrang pen ta itum Hurkimo along anta do, seta nonke hadak ta Bengali Ajit Dey aphansi pithurong BJP. Non hetjong alam ke Nijang Karbi Anglong along Model Code of Conduct dokok aphi police atum damlongle pu ahut setame Tuliram Ronghang lapen Mongol Sing Timung atum ke monit ke-ong pisi arlo kelut. Lasi laso aputhak setame chesongponji pusi Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. Muku era Dhekial Phukan atum aphan ticket kipi a BJP aphan ke reject det nang, toilet det nang. News report, Karbi Anglong Live. Kilik nangkeleji apor ahut rat atum manghu mangram asonsi thekponlong. Ihin abedun rup, ihin abedun rup asonsi do. Non MAC kilik along Phuloni constituency songve pen karjapdun Rupsing Teron aphan Phuloni Congress Mondol asai hem along karchopon. Rupsing Teron pi athesi songve pen karjapdun nangkok ma ke kedamtang apor ahut song throk atum aphan MAC karjapdunji aphan bang throk atum BJP ticket hangdunlo. Bonta BJP atum song throk atum aphan chongthuidet ajok aning kipung pensi songve pen arjapdun nangkoklo. Lasonsi Phuloni along Congress atum ta candidate kangvai kechokche ajok aning kangsamse pen Congress pen che-osi puthot songve pen karjapdun along Rupsing Teron along armu kebatdun. The political asong along ilitum chepa-okdunlo, join dunlo formality. Te formality ilitum join detlo pulote nelitum kopilo ticket kehang un-an ajakong dokoklo BJP. BJP a primary members dokoklo. Nelitum BJP a party along ticket kehangdun a right dolo. Sita nelitum ticket chohangdun pen song throk pen bang throk ticket chohang bonta non kejutsi 20, ko-an lo, 21 arni ajo 12 baji an abang abangke nelitum song throk atum aphanta amen klangponpedetlo. BJP asorkar atum, Assam government atum ba BJP aparty atum song throk atum aphan nangchongthuidetlo. Rupsing Teron karjapdun along song throk atum anta laphansi cherap chetodunpo pusi abarim KLNLF, PDL lapen abarim KPLT Run Rongpi atum ningjepon. Constituency pen kapatkordunji pu apharman a-candidate akhai lapen alangli along kacherapdun kethe keding prekjam, non ke prekjam a-leader atum saidelo, si leader lapen keja atum pen song kaprek kaprek do, lapen bangso kachetong along, lapen kata kachoro parpiklo. Alangli kaningje along nelitum, ma neli jongjong tame chedondunlo. Nelitum song throk atum sitame ahoklo BJP aphan ning chithilo, ticket hangdunlo, kehangdun pen kechak ta dunlo, kechakdun pen non abangke latum kachongthui singdam. Laso abangsi nelitum theklonglo, ning dukpiklo nelitum kadokave tame, song throk abang pudun, asong atum ta ning duklo. Ticket kangvai kechokche abangke. Lason thotsi Congress asong along tame lason ticket kangvai kechokche. Halabangso abang ta duklo nangtum, dak constituency along a-leader atum an tame ning keduk, ning kepung ke dolo. Si lason thotsi lapu lapu asong atum sitame ba nangtum Congress along klemdam rapet atum sitame lason ning kepung do kapachingba pensi pini nanglitum ladak Phuloni along abangke alangliphan highway pen, independent pen labangso abang pu kaparjak tabang. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along kachepatedun aphan Bokajan LAC constituency throksi angbong pen bangrumpet 48 abangphu abangphi atum amen jokdunlo. Laso ateng pen kedamtang Aru niphai 24 arni kilik along kachepatedun atum aphan kepatini lapen amen alo kache-enthu arni hotsi. Laso apor ahut inut banghini abangphu abangphi ta kebat lapen kache-enthu ave pusi birta ripdunlong. Langdam sinang laso angbong pen lakhai 21 Borjan MAC constituency pen bangkep, lakhai 22 Sarupathar MAC constituency pen bangthroksi, lakhai 23 Bokajan MAC constituency pen bangpho, lakhai 24 Deopani MAC constituency pen bangnerkep, lakhai 25 Nilip MAC constituency pen bangnerkep, lakhai 26 Duarbagori MAC constituency pen bangpho, lakha 17 Socheng Dhenta MAC constituency pen bangpho. La 48 atumsi kevangji Aru niphai 8 arni vote kejok pen chepate ponpo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik kachepatedunji pu pen bangnerkep abangphu amethang methang asong pen kachepatedunji pu pen nomination file jokdamlo. Kejokdam ateng pen kedamtang Aru niphai 24 arni scrutiny asai mesen pen pachunponlo. Nilip along kilik kachepatedunji atum lake BJP asong pen Pobitro Rongpi, Congress asong pen Samson Ingti, APHLC asong pen Rajesh Tisso, ASDC asong pen Sunil Tokbi, CPIML asong pen Joysing Teron, NDF asong pen Avinash Ronghang, APP asong pen Elias Phangcho lapen Songve pen Davidson Bey atum helo. Latum bangnerkep atum pensi Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik ahut chepatedunpo. Lapen asong tin ta haivekji pusi ning chepathepon rinti. Lapen kehaivekji aphan pura asong tin ta dode sangse lapen amek jangthekthe ano jangthekthe anpin. Lasi la bangnerkep abangphu atum pensi Nilip apharman MAC arjapdunpo. Lapen majok le hai sita Nilip apharman kachingthur avarsai vanpipo pusi Nilip arat ning chepathepon rinti. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Nomati constituency apharman non kevangji MAC akilik along APHLC aticket kelongdun abangphu Suren Kramsa aphan APHLC asong ahin pen karchopon. Nomati constituency along non kevangji MAC election campaign aputhak Bithi Langso polling station along Nomati APHLC aro atum pen chepatirpi ponsi thanpere amei padoponlo. Bangso amei along Nomati constituency apharman APHLC asong aticket kachepalongdun abangphu Suren Kramsa aphan APHLC Central Committee lapen Nomati constituency APHLC Committee Sika Hansepi, Serdihun Teronpi, Rojoni Teronpi, Akash Timung, Prabhat Timung atum pen chelang rapetsi Suren Kramsa aphan karcho amei padopon. Bangso along Dhansing Teron pen mei chepahemphu ponsi non kevangji MAC election campaign aputhak party pen keklem pon nangji ason amung kedo-an sitame APHLC asong along klembangphu bangphi atum aphan chingki chethan pon. Bangso ahut Nomati constituency pen Karbi Anglong Autonomous Council MAC akilik along kethurdunji abangphu Suren Kramsa ahin pen sitame BJP asong atum keche aso aphan MAC akilik along kepathurdun longlok ke mo pijo pijo pen Tripura State asonsi Karbi Anglong District ta nangmandetpo. Lasi anuttin Karbi akhei atum chematha repsi keme anparta Nomati constituency BJP ningkan pho angbong thangnat kachingthur amo kevan theklongle puta Suren Kramsa ahin pen than pachini pon. Kaprek kaprek asong pen nangtum chikun medet, kosonsi ilitum aphan alam kedo, lasi bangso alam ke abangke, kachenam pu abang itum matha nangne. Athema non ilitum hala asong kaprek kaprek pen chelang medet pusitame ilitum dak non la grass root level rong kedo, aputar atum anke ilitum non kachelang pek si kedo. Congress along pen kevang atum ta itum non chelanglo, ASDC along pen kevang atum ta itum non chelanglo, lasi non mate ilitum abang tangtang dak asonsi ketheklonglo. Lasi. News report, Bikram Teron, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.